Bildin başal. Ömürdün mene ne de özü? Arman'a jetu. Ayağındap bolsa da sol arman'a aqılın jeteli öteyiz. Aynalan tola opasız bolsa ayağındap eşkaşan jet almayız. Sol için opasızlardan kutulgan dürüst. Keşerimde bolu gerek. Bilmeyim. Onun oylağanı tek şahıs turgan emes. Sonun sebebin tüsün almadım. İsteyim. Mümkün canını alır mı? Özün şeşim kabıldama. Kolunda kan kabılgap. Ne gerek? Hükümün kuda. Hükümün kudayı şağırat. Hasan! Hasan! Ben buna ittin balasını yer jutup etken bey. Abale. Ay. Ayağın jır olma. Шаршадым бәрінен. Табиғат салған жарақаттан жаныма түскен жарақат ауыр болып тұр. Қашан тынышты табамыз осы? Сен жаныңды менен артық ешкім түсінбейді ау. Қалжындағаныңды осы қашан қоясы? Шекеден шеке қалмады. Өмір белес. Жақсылық пен жамандық қатар жүреді. Сенің жүйкеңді сақтап қалуға уәде беремін.
Айнур, тоқташ. Не істемек ойың бар? Бектен бір. Өзір сағанда мағанда таныс. Есімде. Бір-бірімізге достық сертін берген жер. Ал бұрт жастық шақ. Енді Хасен, осы жерде берген серт, осы жерде бұзылады. Онда не отырсын? Малтығым қолымда. Шүрпені баста ат. Бәрі шешіледі. Мен сен сияқты иттігім жоқ. Сенің түкке тұрғыз өміріңді сақтап қалуға мүмкіндік берем. Қалай. Тоғыз құмырақ ойнаймыз. Ұтылған адам тозақтың есігін ашады. Өзіңе сенімдімсің? Сен мені қашан қай ойынды жеңдің? Баста. Шаршап кеттің. Шыда. Аз қалды. Шығын жанымды алуға асыққаның соншалық. Қолымды жүріп тұр ғой. Әзірейілдің саған бірінші келетін түрі бар. Оны көре жатамыз. Жүріс сен де. Қайда асықты? Жаныңа мәңгі тұрыштық сыйлауға Хасен. Қасқырлар бізге шаппайды ғой, е? Қорқма, шаппайды. Олар бізден көрі ақылды. Ит құс қарын тойған білет. Ал адамдарда қанағат жоқ. Thank you.
менің қасымда. Мен ары қарай бармай ақ қояйын. Жақсы. Қалайсың? Ой, саған не болды? Кім ренжітті? А? Пап, қалай ғана оған сеніп қасыңызға алдыңыз? Кімді? Хасенді айтам. Хасен? Оған не болды? Сізге қастандық ұйымдастырып оқ атқызған сол екен. Жарығым-ау. Саған оны кім айтты? Өзі айтты. Қорқауды қораңызға қамаған сізден де бар. Өз қайда? Хасен қайда? Білмеймін, тауда қалған. Біз Айдар екеміз әрең дегенде қашып құтылдық. Қашып құтылдық? Жарығым-ау, алтыным-ау. Аяқ қолың сау ма? Саған зиян тиіп кеткен жоқ па? Жоқ. Егер Айдар болмаса... Қош сол Айдарыңды. Ең бастысы, сен аман болсам болғаны. Қазір. Хасен. Ендігі ісім сенімен болсын. Жердің түбіне түссең де тауып аламын мен сені. Елемес аға! Елемес аға! Ау, Айдар жан! Кәрімді Хасен өлтірді. Кім? Хасен! Өз мойындап бәрін айтып берді. Ұсталды ма? Қолында қаруы болды. Аса сал көмектеспесе. Білмеймін не болады. Дұрыс қайда. Тайып тұрмасын. Тағы да жоқ іздеп жүрсіңдер ме? Дәл таптыңыз. Көрген білгеніңізді айтсаңыз. Көргенін бәрін айта беріп, Айша апам аузынан қағылыпты дейді. Хей, сіз де қайдарын айтасыз. Сіз төңіректе қайғысының қанатын қомдаған, қаяңның қасынғанына дейін білесіз. Хасенді көрмедіңіз бе? Астыма көпшік. Басыма жастық қойып, бәрін білгін келеді, ә? Басқаша болмай түрін. Хасен жалғыз емес. Қасында қонағы бар. Қонағы? Анау Үңгірсайдың ішінде. Бектемір екеуі алысып жатыр. Ендігі бір-бірін тұтып жеп жатқан шығар. Тезірек барыңдар! Құдайға тағы бір күнәһардың керек жоқ.
ұшты-ұшты, қасен ұшты, ұшты-ұшты, Бектемір ұшты. Ұшты, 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 ұшты. Хасен, сен ұтылдың. Мен бұған жақпан. Көп мұзымдағыдың қажет жауат. Өз обалың өзіңе. Сенің осында иттікке баратын білген. Анда оқ жоқ. Бектемір, не қыласың қолын бұлға? Қамысбек, Хасен енді сенікі. Хасен, көріңді қаза бір. Хасеннің брезент плашымен үзілген түймесі менде. Таптырмайтын айғақ. Баяделевке апарып берем. Хасен менді Қамысбектің өзі айналысады. Қызына тиіскен адамға аяушылық танытпасы анық. Иә, әкенің бәрі бірдей емес. Өй! Тарт аттың басын. Қыздың жөні бөлек. Ерте тұрып алыпсыңдар ғой. Соңғы жағдайлардан кейін ұйқының мазасы қашты. Ұйқын реттемесең болмайды. Ермекте оқу бітіріп жұмыс орналасқан хабарсыз кетті. Уақытымен тамақтанып жүр ме екен? Уайымдама. Ер жігіт қой. Өз күнін өз көріп жүргеніне қуан. Hmm.
осы жұр мені ақылды біреу деп ойлайды. Бірақ мына сенің жасаған әрекеттерің мына менің ақымақ басыма кірер емес. Бектемірдің неден ашынғанын енді түсінгендеймін. Өкінбейін десем де өзегім өртеніп барады. Менің көздегенім басқа болған. Ал сен кедергі жасадың. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймайтын сен түсінбей қойдың. Ойлағаның іске асты ма енді? Өзіңнің жарты ғасырыңды құртып жеткен дүниені менен жарты жылда сұрама. Қамысбек, көп сөз болып кеткен сияқтымыз. Өлтірем десең, басым алдыңда. Сен менің сұрағыма жауап берген жоқсың. Мен өз еншімді алғым келді. Мен де жақсыға лайықпын. Еншім? Полковник мырза, Қайрым Сабыровтың өліміне Хасен Ғизатовтың қатысы бар деген сыбыстар тарап жүр. Қалайша, судмед сарапшылар Сабыровтың аттан құлап жұлын үзілді деген жоқ бейді. Ғизатовтың өзі қайда? Оны ешкім іздеген жоқ. Немене? Ешкім көрмегенде. Қалай көрмеген? Сендер қайда қарап жүрсіңдер? Бар! Айнұрға қару кезегенім үшін саған еш кешірім жоқ. Сол үшін тозаққа барсам да жон теріңді сыпырам. Қамысбек, жаның қалдыра көр. Мен бәрін айтамын. Геологтар су емес, алтын іздеп жүр. Мен оны өткен жолы қағаздарды ақтарып жатып көзім шалып қалған. Бектемірдің көзін жойсам бәрі маған қалады деп ойладым. Аяқ астынан мына айдар пайда болды. Жоспардың бәрін бытшытын шығарды. Мен саған көмектескім келді. Қамысбек, ой су айтты, сыпырыңдар терісін. Қамысбек, ант су ішейін, ант су ішейін. Біз оны тек қорқыту үшін ғана істедік. Бектемірді қорқыту үшін ғана істедік. Өлтіре көрме, бәрін сен үшін істегім келді. Өткен жолы кәрімді де мен сол үшін алып келдім, есімде шығара. Сол күні Бектемір өлу керек болатын. Сені тек жаралады, өлтірмеді. Мен оған сөйтіп айттым. Мен оның мені неге өлтірмегенін мен білем. Мені жаралап, Бектемірді түрмеге отырғызып, бір оқпен екі қоян атқың келді. Кәрімді де өзің өлтірдің. Қамысбек, тірідей терісін сыпырыңдар. Қамысбек,
Қамысбек! Өлтіре! Қамысбек! Қамысбек! Мынаны қораға апарып байлап тастаңдар. Малмен бірге маңырап жатсын. Talat ağa, men kelip tur. Al Hasen'in plaşı men. Bugün tümesi. Karımın ölgün yerine tavuk oldu. Sen ne onun kaydekeni bilmeyiz? Bilmeyim. Sana men, maha ne aytkın geldi, seri jigit. Kulağım sizde. Hasen kayda bolu mümkün? Bilmeyim. Onu esime de alğım gelmedi. Onun plaşın ayğa kiretinde polisiye alıp kaldı. Hasen'de izdep jür. Бар айтарың осы ма? Е? Айнур. Sağ ol. Aynur. Men negizi sen turalı akemmen sölesin bi deyim. Sen de akemmen sölesip köresin bi? Solay ma? Ya? Jaqsı. Ağız qaydan kele jatır. Aydar men kezeşip jürgen bilmeşmeniz.
Әке, сіз Айнұрды танисыз ғой? Иә. Өзі қалай сізге? Қамысбекпен құда бол деп айтқым келсе, жауабым жоқ. Жоқ, әке. Солай болды. Алло. Қамысбек, бір адамға шамаң жетпейтіндей жағдайға түсіпсің. Енді өзгелер түгіл өзіңді қорғайтыныңа күмәнім бар. Сонымен не айтпақсың? Осыдан бұрында сұрағанмын. Көмек керек пе? Жоқ. Бәрін өзім шешем. Әлі де ойланғаның дұрыс. Адамдарыңды жіберіп, көзімді құртпақпысың? Мен емес, өзіңді өзің құртып жатсың. Ақшасын беріп тұрған инвесторлардан айырылған ақымақ. Алло. Біреуінен құтылсаң, екіншісі дайын тұрады. Қасен Қизатов сізбен де, Қамысбекпен де жұмыс істепті. Өзі қалай бұлай? Пысық жігіт пе? Оны не үшін сұрадың? Кісі өліміне қатысы бар деген күдігіміз бар. Іздеп таппай жүрміз. Соңғы рет қашан көріп едіңіз? Менен кеткелі қашан? Қайда екенін білмеймін. Осылай деп жауап беретініңізді біліп едім. Жарайды, сау болыңыз. Жақсы. Пап? Келе ғой, қызым. Қалайсың? Жақсы. Таныстық па? Пап? Ау? Айдардың жақсы қылықтарын байқамадыңыз ба? Сол айдарын сегіз қырлы бір сырлы болса да, оның әкесімен үш қайнаса сорпамыз қосылмайды. Дүниеде жігіт құрып қалса да, Бектемірдің баласымен араласқаныңды қаламаймын. Ой, пап! Болды, қызым. Бұл әңгімеге енді қайтып Полковник, бұл жолы сізді не айдап келді? Хасен Қизатов, іздеп таппай жүрміз. Еш жерде жоқ. Кісі өліміне қатысы бар деген күдігіміз бар. А?
Olay mı? Siz onun kaydekin nereyini bilmeyesiz. Del taptınız. Bilmeyim. Bu özüm de izleyip yürüm. Katilispesim, siz de jertelik olu gerek. Körüp çıksan bol ama. Жегенімді желкемнен шығардыңыз ғой. Сізге қалай жоқ дейм. Жүріңіз. Полковник, басыңызды байқап жүріңіз. Міне, ешқандай өзгеріс жоқ. Әрі баяғы қалпында.